Aka, bizim merhaba, hoş geldiniz. Rahmat. El başı oldu işte aldığında turasız. Uşumağa yıl başından özü verildiler men üçün canı boyunca. Kırgızdın Ulutluk Patriot Kırgızstan'ın memleketi tutturuşu salmoşu mıқты insanların sürekleri. Sizler uşu şardın el başı degen bu bir Kazakistan'da var anan keyin bizde vardı Qo'shqarada şardı başka yerde yok ekan. İşiniz gelip oldu bu kitap. Bunu geçe Altınbek Toxtamuratovich berdiler şu Urçka'na qarab. Bir başka memleketten kelgen özü күчтүү Urçka ekan жаңа. Bular el başı anan keyin merlerge layık turgan men üçün sizge berdim aka. Şu Urçka men жазып жүргөн aka. Maylikam. Игилик. Денсаулық болғын aka. Yavaş. Шаардын өлүп өсүнө салмош жүрөбүз aka. Rahmat kelerim. Игілік. Allah. Елдіңіз Aytat ko Allah'ın aytat ko sıylagandı sıyla deydi. Anan bunu berip atkan bu ayağa çoğun nesi? Bu kichine olsa dağı adamdın ömürü. Nontip batırlardan ertemen sarlap batırlardan süret Kırgızdın en uluktu batırlardan atağa çıkanlardan neme süretlerini berip özünün yüreğinden Ооба. üzüp berip atat. Onu olsa buna inimiz Altınbek Toxtamuratovich mınaki kılgan işlerini şu balarını bağlap sıylap bergendi buçu. Жақсы сөздер айтып, жақсы ниеттер қылды. Мен де жақсы сөз айтып кетейін. Елмен іштеш аябай қиын. Бирок аракет кылабыз да колубуздан келишинче тажрыйбаларыбызды ишке салып, ел силер турсаңар, мен турсам, башка турса, мени иштеген коллектив турса, жардам берсеңер Кудай кааласа баары жакшы болот. Амин. Аллахым бирди берсең, мага бирди берсең, Аллахым сага миңди берсин. Үй бүлөң менен, бала чакаң менен тынч бол. Şu коллективде бири-бирибизди ака-ука сыйлаш, урматташ эле жүрө эле. Качан болсо жакшылык болсун, берген эч качан кем болбойт дейт го. Ömrünü uzun ömür versin. Allah'ım. Tabii ki işimiz ben ilgili. Şuna жақсы нәрселер жазып, шаардын bir жақсы иш пландарын жазып жүрөбүз. Бул биздин эл башчылары жөнөкөй инсандар эмес, буга чейин жолдошуп эл башкарып жүргөн азыркы Калдар ака булар дагы Афган согушунун ардагерлери 92-жылы Афганстанда кан жыттанып аткан кылчылдашкан кан майдандын үстүнө барып согушка катышып келген инсандар. Мындай адамдар бардык сыйга татыктуу. Бардык жактан колдоп котубуз. Биздин эл башчыларга ийгилик каалайбыз. Алдыдагы жолу байсалдуу болсун. Шаардын өлүп өсүнө салым кошуп жүрөбүз инсандар. Акаларыбызды куттуктайбыз. Жолдош ака, Калдар ака, иштериңизге ийгилик. Бар болуңуздар. Сиздер менен сыймыктанабыз.